The doors on the right side will open. 次は左、お出口は右側です。The next station is 左 JB24. The doors on the right side will open. ドアが閉まります。ご注意ください。
次は亀戸。お出口は右側です。東武亀戸線はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はお近くの通信か別駅にお乗りください。The next station is 亀戸 JB23. The doors on the right side are open. Please change it for the Global Kameido line. It may be necessary for the train to stop to prevent次は錦糸町。お出口は右側です。総武快速線、学路町、新日本橋、東京方面と地下鉄半蔵門線はお乗り換えです。The next station is 錦糸町 JB22. The doors on the right side will open. Please change your for the Global Line Rapid Service for 学路町、新日本橋 and Tokyo and the Hanzomon subway line. 行きは3番線から17時4分の発車です。16時58分の発車です。2分少々停車いたします。
ていたします。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線各駅停車千葉行きが入ります。この電車は中央総武線各駅停車三鷹行きです。次は両国。お出口は右側です。都営地下鉄大江戸線はお乗り換えです。This is the Chuo Sobu Line train for Mitaka. The next station is Yogoku, JB21. The doors on the right side will open. Please change it for the Oedo subway line.